¿Cuándo terminará todo esto? Estas calles por las que arrastro mi miseria, y estos escalones donde tirita mi frío y siento las manos de la noche entre mis harapos. Si un día Dios me viniese a buscar y me llevase a su casa y me diese calor y cariño. A veces pienso en esto y lloro con alegría al pensar que lo puedo pensar. Pero el viento se arrastra por la calle y las hojas ruedan por ella. Levanto los ojos y veo las estrellas que no tienen ningún sentido. Y de todo esto no queda otra cosa que yo, una pobre criatura abandonada, que ningún amor quiso como hijo adoptivo, ni amistad alguna como compañero de juegos. Tengo demasiado frío. Estoy tan cansado en mi abandono. Ve a buscar, oh viento, a mi madre. Llévame en la noche a la casa que no conocí. Vuelve a darme, oh silencio inmenso, mi ama, mi cuna y la canción con la que me dormía. La única actitud digna de un hombre superior es el persistir tenaz en una actividad que se reconoce inútil, el hábito de una disciplina que se sabe estéril y el uso fijo de normas de pensamiento filosófico y metafísico cuya importancia se siente como nula. Reconocer la realidad como una forma de ilusión y la ilusión como una forma de realidad es igualmente necesario e igualmente inútil. La vida contemplativa, para que al menos pueda existir, tiene que considerar los accidentes objetivos como premisas dispersas de una conclusión inalcanzable. Pero, al mismo tiempo, tiene que considerar las contingencias del sueño como dignas, de algún modo, de la atención que se les concede, por la cual nos volvemos contemplativos. Hay, empero, momentos de la meditación, y a cualquiera que medite esos momentos le llegan, en que todo está gastado, todo envejecido, todo visto, aunque haya que ver todavía. Porque por más que meditemos en algo y, meditándolo, lo transformemos, nunca lo transformamos en algo que no sea sustancia de meditación. Nos domina entonces el ansia de la vida, de conocer sin que, al unísono, seamos con el conocimiento, de meditar solo con los sentidos o pensar de un modo táctil o sensible, desde dentro del objeto pensado, como si fuésemos agua y ese objeto esponja. Entonces también tenemos nuestra noche, y el cansancio de todas las emociones se profundiza, pese a que siendo emociones del pensamiento, ya de por sí son profundas. Pero es una noche sin reposo, sin luna, sin estrellas. Una noche en la que todo pareciera haber sido puesto al revés. El infinito vuelto interior y compactado. El día convertido en el forro negro de un traje desconocido. Más vale siempre ser la babosa humana que ama y desconoce. La sanguijuela que repugna sin saberlo. Ignorar como forma de vida, sentir como olvido. Cuántos episodios perdidos en la estela verde y blanca de los galeotes idos, como un escupitajo frío lanzado desde el timón alto que hace de nariz bajo los ojos de los camarotes viejos. Un breve paisaje de campo, por sobre un muro de los alrededores, me despeja más radicalmente de lo que un viaje entero despeja a quien lo haga. Todo punto de visión es el ápice de una pirámide invertida, cuya base es indeterminable. Hubo épocas en las que me irritaban aquellas cosas que hoy me hacen sonreír. Y una de ellas, que casi todos los días me lo recuerdan, es la insistencia
con que los hombres cotidianos y activos en la vida se ríen de los poetas y los artistas. No siempre lo hacen, como creen los pensadores en los diarios, con un aire de superioridad, pero muchas veces lo hacen con cariño, pero siempre como quien acaricia a un niño, a alguien ajeno a la certeza y a la exactitud de la vida. Esto, hace mucho tiempo, me irritaba porque suponía, como los ingenuos, y yo era ingenuo, que esa sonrisa ante las preocupaciones de quien sueña y dice emanaba de una sensación íntima de superioridad, que no era más que un estallido de diferencia. Y si hace mucho yo consideraba esa sonrisa como un insulto, porque podía implicar una superioridad, hoy la considero expresión de una duda inconsciente, así como los hombres adultos muchas veces reconocen en los niños una agudeza de espíritu que a ellos les falta. Así reconocen en nosotros, que soñamos y lo decimos, algo diferente que los inquieta porque les resulta extraño. Quiero creer que, muchas veces, los más inteligentes entre ellos intuyen nuestra superioridad, y entonces sonríen fingiendo una supremacía que no tienen, para disimular que presienten la que sí tenemos nosotros. Pero esa superioridad nuestra no consiste en aquello que tantos soñadores han considerado como tal. El soñador no es superior al hombre activo porque el sueño sea superior a la realidad. La superioridad del soñador consiste en que soñar es mucho más práctico que vivir, y el hecho de que el soñador extrae de la vida un placer mucho más vasto y mucho más variado que el hombre de acción. Dado que la vida es esencialmente un estado mental, y todo lo que hacemos y pensamos resulta válido para nosotros en la medida en que como válido lo concebimos, dependerá siempre de nosotros la valorización. El soñador es un emisor de notas, y las notas que emite corren por la ciudad de su espíritu del mismo modo que las de la realidad. ¿Qué me importa que el papel moneda de mi alma no llegue nunca a ser convertible en oro, si jamás hay oro en la alquimia fáctica de la vida? Después de todos nosotros viene el diluvio, pero eso es solo después de todos nosotros. Mejores y más felices los que, sabiendo que todo es ficción, hacen su novela antes de que ella les sea hecha y, como Maquiavelo, visten ropajes de corte para escribir en secreto. Yo nunca hice otra cosa que soñar. Ha sido ese, y solo ese, el sentido de mi vida. Nunca tuve otra preocupación verdadera que no fuese la de mi vida interior. Mis mayores padecimientos se esfuman cuando, abriendo la ventana que da hacia mis adentros, puedo olvidarme de mí contemplando el movimiento de esa interioridad. Nunca quise nada sino ser un soñador. Nunca hice caso a los que me hablaban de vivir. Pertenecí siempre a lo que no está donde estoy y a lo que nunca pude ser. Todo lo que no es mío, por insignificante que sea, tuvo siempre poesía para mí. Nunca amé sino nada. Nunca deseé sino lo que no me podía imaginar. A la vida no le pedí otra cosa sino que pasara por mí sin que yo la sintiese. Del amor no esperé otra cosa a no ser que fuera simplemente un sueño lejano. En mis propios paisajes interiores, y reales todos ellos, fue siempre lo lejano lo que me atrajo, y los acueductos que se esfumaban, casi en el horizonte distante de mis paisajes soñados, tenían una dulzura onírica en relación con las otras partes del paisaje, una dulzura que hacía que yo los pudiese amar.
Mi manía de crear un mundo falso me acompaña todavía, y solo en mi muerte me abandonará. Ya no guardo en mis cajones autitos de juguete y piezas de ajedrez, con un alfil o un caballo que sobresalen, y siento pena de no hacerlo. Pero guardo en mi imaginación, confortablemente, como quien en invierno se calienta junto al hogar, figuras que me habitan, y son constantes y están vivas en mi vida interior. Tengo un mundo de amigos dentro de mí, con vidas propias, reales, definidas e imperfectas. Algunos están en apuros económicos, otros llevan una vida bohemia, pintoresca y humilde. Hay otros que son viajantes de comercio. Poder soñarme viajante de comercio fue siempre una de mis grandes ambiciones. Irrealizable, desgraciadamente. Otros viven en aldeas y ciudades cerca de las fronteras de un Portugal que se extiende dentro de mí. Vienen a Lisboa, donde por casualidad los encuentro y reconozco, y les abro mis brazos en una atracción. Y cuando sueño esto, paseando por mi cuarto, hablando en voz alta, gesticulando, cuando sueño esto, y en mi visión me veo encontrándolos, todo yo me alegro, me realizo, me depuro, me brillan los ojos, abro los brazos y tengo una felicidad enorme, real. No hay nostalgias más dolorosas que las de las cosas que no fueron nunca. Lo que siento cuando pienso en el pasado que tuve en el tiempo real, cuando lloro sobre el cadáver de la vida de mi infancia ida. Todo eso no alcanza el fervor doloroso y trémulo con que lloro sobre el que no sean reales las figuras humildes de mis sueños. Incluso las figuras secundarias que me acuerdo haber visto una sola vez, por casualidad, en mi pseudo vida, al doblar, en mi visión, una esquina y pasar frente a un portal en una calle por la que subí y que recorrí a lo largo de ese sueño. La rabia de que la nostalgia no sea capaz de reavivar y volver a poner en pie lo perdido. Nunca es tan lacrimógena contra Dios, creador de imposibilidades, como cuando medito en mis amigos de sueño, con quienes compartí tantos detalles de una vida supuesta, con quienes tantas charlas luminosas en cafés imaginarios he mantenido sin que hayan pertenecido, finalmente, a ningún espacio donde pudiesen ser, realmente, independientes de mi conciencia. Oh, el pasado muerto que traigo conmigo y nunca estuvo sino conmigo. Las flores del jardín de la pequeña casa de campo que no existió sino en mí. Las huertas, los manzanos, el pinar de la quinta que no fue más que en mi sueño. Mis veraneos presuntos, mis paseos por un campo que nunca hubo, los árboles al borde del camino, los atajos, las piedras, los campesinos que pasan. Todo esto, que nunca fue más que un sueño, está guardado en mi memoria como un padecimiento. Y yo, que pasé horas soñándolos, paso horas después recordando haberlos soñado. Y es, en verdad, nostalgia lo que siento. Un pasado que lloro, una vida real muerta que contemplo, solemne, en su féretro. También están los paisajes y las vidas que no fueron enteramente interiores. Ciertos cuadros, sin mayor relieve artístico, ciertas reproducciones que había en paredes con las que viví muchas horas, que pasan a ser realidad dentro de mí. En estos casos, la sensación era otra, más acuciante y triste. Me ardía el no poder estar allí, fuesen ellos reales o no. No poder ser, al menos, una figura más dibujada junto a ese bosque iluminado por la luna que había en un pequeño grabado de un cuarto donde dormí cierta vez,
cuando ya no era niño. Ah, no poder pensar que estaba allí oculto, en el bosque a orillas del río, bajo aquel resplandor eterno de la luna, aunque mal dibujado, viendo al hombre que pasa en un barco por debajo de la copa volcada de un sauce. En estos casos, el no poder soñar enteramente me dolía. Las facciones de mi nostalgia eran otras. Los gestos de mi desesperación eran diferentes. La imposibilidad que me torturaba era de otro orden de angustia. Ah, si todo esto tuviese un sentido en Dios, una realización conforme al espíritu de nuestros deseos, no sé dónde, en un tiempo vertical, consustanciado con la dirección de mis nostalgias y de mis devaneos. ¿Por qué no habrá, al menos para mí solo, un paraíso hecho de todo esto? Si yo pudiera encontrar los amigos que soñé, pasear por mis calles inventadas, despertar en medio del alboroto de gallos y gallinas y el bullicio matutino de la casa, en la casa de campo donde me supuse. Y todo esto dispuesto por Dios con la mayor perfección, inscripto en aquel orden perfecto que le permitía existir, con la forma precisa para que yo pueda tenerlo y que ni mis propios sueños alcanzan, a no ser en esa dimensión ausente del espacio íntimo que se entretiene con esas pobres realidades. Aparto los ojos del papel en que escribo. Todavía es temprano, poco más de mediodía y es domingo. El mal de la vida, la enfermedad de ser consciente, se mete en mi cuerpo y me indispone. Si hubiera islas para los inconsolables, alamedas vetustas, inhallables, de las de antes, para los marginales del soñar. Tener que vivir y, por poco que sea, tener que actuar, tener que intercambiar, por el hecho de que hay otra gente, real también, con la vida. Tener que estar aquí escribiendo esto, porque mi alma necesita hacerlo. Incluso esto, no poder soñarlo solamente, expresarlo sin palabras, sin conciencia siquiera, mediante una construcción de mí mismo en música y bruma, de modo que subiesen las lágrimas hasta los ojos solo porque siento que me expreso, y yo fluyese, como un río encantado, por lentas pendientes de mí mismo, cada vez más hacia el inconsciente y lo distante, sin ningún sentido, excepto Dios. En mí fue siempre menor la intensidad de las sensaciones que la intensidad de la conciencia de tenerlas. Sufrí siempre más por la conciencia de estar sufriendo que por el sufrimiento del que tenía conciencia. La vida de mis emociones se mudó, desde un principio, hacia las habitaciones del pensamiento. Y allí viví siempre más confortablemente el conocimiento emotivo de la vida. Y como el pensamiento, cuando alberga la emoción, se vuelve más exigente que ella, el régimen de conciencia en que pasé a vivir lo que sentía se me volvía más cotidiano, más epidérmico, más vibrante la manera en que sentía. Me forjé como eco y abismo, pensando. Me multipliqué profundizándome. El episodio más íntimo, una alteración proveniente de la luz, la caída plegada de una hoja seca, el pétalo que se desprende amarillento, la voz del otro lado del muro o los pasos de quien la emite juntos con los de quien debe oírla, la tranquera entreabierta de la vieja quinta, el patio que, tras las casas aglomeradas a la luz de la luna, se abre como un arco. Todas esas cosas que no me pertenecen me atan a la meditación sensible con lazos de resonancia y de nostalgia.
En cada una de esas sensaciones soy otro. Me renuevo dolorosamente en cada impresión indefinida. Vivo de impresiones que no me pertenecen, perdulario de renuncias. Otro en el modo de ser yo. Vivir es ser otro. Sentir no es posible si hoy se siente como ayer se sintió. Sentir hoy lo mismo que ayer no es sentir. Es recordar hoy lo que se sintió ayer. Ser hoy el cadáver vivo de lo que ayer fue la vida perdida. Borrar todo el pizarrón, de un día para otro. Ser nuevo con cada madrugada, en una virginidad reconquistada y perpetua de la emoción. Por eso, y solo por eso, vale la pena ser o tener lo que imperfectamente somos. Esta madrugada es la primera del mundo. Este color de rosa que se amarillea y pasa al blanco ardiente, nunca se posó así en el semblante con que, por el oeste, el caserío encara lleno de ojos de vidrio el silencio que viene con la luz creciente. Nunca hubo esta hora, ni esta luz, ni este ser mío. Mañana, lo que fuere, será otra cosa, y lo que yo vea será visto por ojos recompuestos, llenos de una nueva visión. Altos montes de la ciudad, grandes arquitecturas que las laderas escarpadas sostienen y agrandan, deslizamientos de edificios que se amontonan de tantos modos, que la luz entreteje con sombras y negrura. Son ustedes hoy, son ustedes quien soy, porque las veo, son ustedes lo que seré mañana, y las amo como desde la amurada de un barco que pasa junto a otro barco, mientras los pasajeros se llenan de nostalgias desconocidas. Duré horas incógnitas, momentos sucesivos sin relación, en el paseo nocturno que hice por la orilla desierta del mar. Todos los pensamientos que han dado de vivir a los hombres, todas las emociones que los hombres han dejado de vivir, pasaron por mi mente, como un resumen oscuro de la historia, en esa meditación mía paseada a orillas del mar. Sufrí en mí, conmigo, las aspiraciones de todas las eras, y conmigo caminaron, a orillas del mar oído, los desasosiegos de todos los tiempos, lo que los hombres quisieron y no hicieron, lo que mataron haciéndolo, lo que las almas fueron y nadie dijo. De todo esto se formó el espíritu sensible con que caminé de noche a orillas del mar. Y lo que cada amante no obtuvo de su amante, y aquello que la esposa ocultó siempre a su marido, y eso que la madre piensa del hijo que no tuvo, y lo que solo encontró forma en una sonrisa o en una ocasión, y en un tiempo que no fue ese o en una emoción que no hubo. Todo eso, en mi paseo a orillas del mar, fue conmigo y volvió conmigo. Y las olas alentaban generosamente el vaivén en que yo lo adormecía. Somos quienes no somos, y la vida está resuelta y es triste. El estruendo de las olas en la noche es un estruendo de la noche. ¿Y cuántos lo oyeron en sus almas, como la esperanza constante que se deshace en lo oscuro con un sonido sordo de espuma profunda? ¿Qué lágrimas lloraron los que llegaron a donde querían? ¿Qué lágrimas perdieron los que consiguieron su propósito? Y todo esto paseando a orillas del mar. Se me convirtió en secreto susurrado de la noche y en confidencia del abismo. ¿Cuántos somos? ¿Cuánto nos engañamos? ¿Qué mares resuenan en nosotros? En la noche de tener que ser, por las playas que no sentimos
cuando nos inunda la emoción. Aquello se perdió, aquello que se debería haber querido, aquello que se obtuvo y satisfizo por error, lo que amamos y perdimos y, después de perderlo, vimos, amándolo por haber perdido, que no lo habíamos amado, lo que creíamos que pensábamos cuando sentíamos, lo que era recuerdo y creíamos que era emoción. Y el mar, todo el mar, llegando hasta allí, rumoroso y fresco, desde el gran fondo de toda la noche, a apaciguarse dócil en la playa, en el transcurso nocturno de mi paseo a orillas del mar.